aonawile kuli Adamu. Mu nshiku shinga? Elyo akula cipya cipya. Nomba ili tempele lyakwe alitobolola no kulikula mu nshiku shitatu. Ili tempele lyashala ilya kupokelela Mupashi wa Mushilo ukuti ekale muli baifwe, talisenda imyaka ukuti mwitwe abana abakwa Lesa. Aa! Ma sekondi na ma minutes fye ayanono, umuntu nga afika mu kwiluka ukutila ati cine cine umu, umubili wakwe asangula ngo mushika. Mushika nshi? Bambi pa kuti bacite survive baisasumina mu bulalelale ati elo nalakwata indalama. Umubili wabo wasangula inshi? Umushika. Bambi baisasumina ati pa kuti njikale fye bwino mfwile naiba. Pa kuti mpeme bwino ine mfwile naleta ulupato pa kati ka bantu babili, napanga ulwambo. Aya yonse tulelanda mishika, ama activity nangu ifintu ificitwa mu kati ka mibili shesu. Bambi baliba addicted na malwa. Fyalibekata ubusha. E mushika bakwata mukati ka mubili wabo. Bamayo na batata apo mwikele, mushika nshi mwakwata mukati ka mweo wenu uwa mishupa pa myaka ishingi? Upitulukenimo. Lubembu nshi ulwamikata ulo lwine? Yesu Kristu umu mushika. Tapali uwamwitile, awe aipitile fye amona ati nafilubana. Akonekelamo ukuya mu kupyanga. Suminisheni Yesu Kristu engile mu kati ka mweo wenu no kupyanga ulubembu ulwabamo lonse. Yesu Kristu tali muli business ya kwebati pantu kunse uyu mushika mulauwamya nangu iyi church ifyo umubili wenu mupaudako ifikufwikile akali jacket aka kakabola fye inshita ili yonse. Talekamona ico ali interest naco cintu cili mukati yandi. Bushe umubili wenu mwaubika shani? Waba ngo mushika mu kati ka myoshi. Bushe tamwaleka ukwimbila Lesa pa myaka iingi mwaba fye no lubembu lumo lwine? Ku church nga mwaisa, tatwisa ku church mu kumonekelako fye ati appearance, bambone ati nacisa. Ku church cila bushiku nga mwaisa mulefumako ne cintu cimo ukusambilila, e kukula. Bambi tatukula, twalitola. Ifyo tufwile ukukontolola akanwa e fyo twaba fye. Imiponto shaba mu kanwa e fyo shaba fye. Imibele yabipa e yabamo fye ifyo fine fye. Ukufuma nalimo mu 2012 ukufika pali lelo.